bakandak ka samo buliah, jauah dari kan lai tibo. Bialah pikinannyo biasonyo sayang batarimo. Nan dibawo duduak bamanuang, bakandak lah dibari limo, baru manampak gadang di gunuang, takana payuang nan lamo. Ada Ujang Virgo, Bang Ferry dari Agam, alhamdulillah, di rombongan. Selamat datang, Bang Ferry, ada Ujang, samo ka dalam kito duduak. Kateh ayang Aji On, sanabu di lagu Panaragan Aji On. Nah, iko ayangnyo awak itu. Tolong, sasudah tu baru kateh dikeh dari Bang Momon, Ujang Rinai dan Pak Sudir. Dibarikan dak ane dah, ayang Aji On lamai, oi, mana de Adam, nan kanduang pai kamari. Oi, dari ya ka Bang Ferry dah, Ujang kan lai tibo. Oi, bara bana Aji On, kan malupokan deda di ruang mato, nan kanduang oi bamainnyo lai, di ruang mato, nan kanduang oi bamainnyo. Dari Bang Ferry dan Ujang Virgo dari Agam lah baru tibo, dipapanjang dulu. Kalau iko dengan ucapan salamaik bagurau, salam-salam kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan nan lai datang di tampek amoi pado malam ko, dapek salam dari Bang Ferry, Ujang Virgo, salamaik bagurau, samalam suntuak. Kateh dikeh, dan dari Bang Momon, Ujang Rinai sarato Mak Sudir, naiak jo dikeh gak sanabu, tapi baandai Bang Momon di siko danga dek dikeh. Sungguah elok permata selong, buatan dewa dari angkasa. Sungguh pahit kerindukan bulan, tapi bulan pun tak menenggang rasa. Tenggang. Diagiahkan dah indak si Renti lalai, Aji On bana dek kanduang, oi, mamintaknyo lalai, oi, nan dek madang bareh manadang kan lai tibo. kan dulu bacoknyo. Kateh ayang Da Ujang Virgo gak sanabu. Mati. Nah. Ayang Da Ujang Virgo, ko pasan Icun. Coba dulu. Lah, carai. Oh, ndak apa-apa, Virgo. Mak, mak. Nan lain ndak ado. Urang baladiang panjang, jan nyonyok-nyonyok aja ya. Lah, ladiang awak kan. Tapi naik lah, nan ladiang panjang. Yanti, ndak ado kami sayang. Awak baladiang panjang di, awak baladiang panjang. Dari Bang Peri, dari Bang Peri ko. Oh, baladiang. Awak dek lai agen jando. Kalau iyo ampek tigo nan sabanyak, tolonglah duan. Oh, ko manga Yanti? Jan tulak kami jo parangai. Urang ndak ado siko basapo. Sabuiklah laki Rosa. Ah, dia, dia. Dia. Kan urang ndak siko. Bang Peri laki Rosa, laki Emilia, kan lamak ado urang di siko. Iko urang tarima-rima. Babisiak Rosa, maaf. Babisiak Da Ujang Virgo sabanta ko, tolong naiak. Emilia. Emilia, tolong. Papa Virgo di Ujang. Lanjut. Ah, tapi masuk pulo SMS dari abang nyo Bang Herman, dari abang. Tolong Herman, caliak akak, baa lah mendingan duko akak. Biaso. Cek caliak. Ai, kok ado maicen bapabuko, katuju urang balabiah panjang, urang lah sairiang, onde jo laki lalai, ai awak malapeh, onde hao sajo. Lah sampai, ya? Sabalun kito alih ka lagu barikuik, tolong rang Salayo, ko dari Putra Piliang di rombongan. Kalau iyo batua lai ampek tigo, urang situ juo. Rang Salayo, ni buliah Putra Piliang numpang saketek. Kami numpang saketek baru. Kok iyo Putra Piliang, oi ka manumpang lalai, bajaleh bana Putra Piliang di malam ko lalai. Antah ka mano Putra Piliang manumpang jo. Lai ko tak salah, oi denai mamandang lalai, tagah dek kanduang, nenek oi badan punyo lalai, tagah dek kanduang, nenek dah badan punyo. Lanjut kita lagu barikuik, masih dari Haji On, ini rombongan dari Batu Basa. Nah, langsung M Lia naik partamo di lagu iko, Sansai di Lapiak Gurau. Dendangkan Haji On. Di lagu Panarakan Canda Botol. Pai sanjo pulang pagi, abiu dah di lapiak gurau. Lah tingga anak jo bini, dah dendang juo nan nyo silau. Dek Haji On bana bakandak, bialah kami nan badendang, sarancak-rancak bini awak, bakilek tampak jando urang. Dek Uda bakandak lagu. Kami ko ragu, tapi iyo taindah. M Lia lah ampek tigo. Kalau iyo M Lia lah ampek tigo, buliah pulo kami urang Situjuah numpang saketek nah. Putra Situjuah maka panjang danga dek Haji On samalam ko. Kok sia nan ka manumpang ka tu kapa lai kosong candonyo. Dek Haji On bakandak lagu, baganti kami badendang, bialah kupak saku-saku, asa dipanggia Uda sayang. Dek Mak Icun nan burak mandiangnyo tasayang di sawah tagadai. Kok co iko agak agiahnyo di siko badan mangkok ka sansai. Haji On kini bakandak. Salam tadi, Dojang Virgo, Bang Ferry. Dia, kalau itu ndak paralu disabuik. Masalah kupak-kupak, saku-saku, itulah olahraga urang pagurau. Ndak paralu baco, jangan saku-saku. Di rumah tanggo kupak-kupak kali. Dek Haji On nan bakandak danga dek Papa Virgo malam ko. Biar rumah tanggo anak kupak, anak dendangnyo ka sayang juo. Haji Tambah listrik nanti ya. Silakan. Lah banyak urang nan manompang, tapi lai ado nan sampai ka alamaik urang. Kalau rati kami dari Putiah Mak Ijun jo Bang Zul, Mak Dang, ndak ado nan ka sampai alamaik. Namonyo urang manompang tu turun jalan. Naiak mungkin jalan tu. Tingga jalan, ndak ado sampai ka alamaik. Bakandak ka samo buliah, jauah dari ka nan lai tibo. Bialah pikinannyo biasonyo sayang batarimo. Nan dibawo duduak bamanuang, bakandak lah dibari tibo. Baru manampak dabak di gunuang, takana payuang nan lamo. Oi, nan ade adang bayar di sarato giban. Oi, dek Bang Peri apo nan bagalak. Ulang baliak Uni Yanti. Kalau kami kan suko manompang, lai buliah nompang saketek tu. Jankan kapa. Angkot jo ambo kami nompang. Rancak manompang kapa panakodo. Kok karam malah tangan deh. Iya kan? Iya, nah, iya. Iya, jangan jalan itu, berang itu. Yanti, baa ndak tagalak. Mantang-mantang awak nan baladiang panjang tu, dek, lipstik bibia paliang merah pulo, dek. Mantang baladiang panjang. Malam kini bagurau saluang nan bakandak dibari jiwo. Kok manompang jan tangguang-tangguang, nak jaleh bana jago. Bang Ferry. Diak Yanti, nan kami ndak ka manompang, awak baladiang panjang, diak. Ndak ka nompang. Kalau duit ko dipapanjang, nan bakandak samo dibari. Bialah duit baladiang panjang, dangakan malah dek laki ami. Diak kanai ambek dek ladiang panjang di Padang Panjang. Itu nan ndak talok dek kami. Tapi manompang lewat di siko dari Rafli. Rafli nan pajalan surang. Tapi bapasan kami di siko, danga dek dunsanak ya. Talang di pulau lah dahulu, talang nan indak ka babungo, talang nan indak ka baduri, talang baragi basambilu, ka ateh padi tajelonyo. Sayang di gurau ko kami lah tahu. Sayang ndak mungkin ka balamo. Sayang pun indak dari ati. Sayang babali 5.000 sagaleh kopi haragonyo. Dari Bang Rafli. Dah jaleh ulang baliak. Talang di pulau lah dahulu, talang nan indak ka babungo, talang nan indak ka baduri, talang baragi basambilu, ka ateh padi tajelonyo. Sayang di gurau kami lah tahu, sayang nan indak mungkin ka balamo. Sayang pun indak dari ati, sayang babali 5.000, satangah kopi haragonyo. Ha, panjang ibu, kok barati sayang. Sayang harago satangah kopi, baitu bana di mangalaman ko. Ado sayang sapanuah hati, saparuah tengkek nan lah jadinyo. Teteh, ko dari Mak Adang. Teteh, sabanyak tu urang nan manompang, gak sorang sampaikanlah ka alamaik. Oke. Ko dari Tigo Sajalan. Pujan dinai Mak Sudir dan Bang Momon, nampak-nampaknyo ndak ka mungkin sampai sayang ka salayo, baraliah pulo sayang ka nan lain. Izin kami dulu. Terima kasih. Pujan dinai Mak Sudir, Bang Momon, selamat jalan. Nah, coba kita tinggalkan dulu Haji On, lagu kaduo tadi dari Haji On, Sansai di Lapiak Gurau.